Главное оружие верующего — это дуа. Поэтому в республике за чеченских бойцов молятся каждый день. Тысячи людей со всех частей региона собрались в центральной мечети сердца Чечни имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Совершив тахаджуд-намаз, они попросили у Всевышнего даровать воинам победу и уберечь их от всего плохого. А известный богослов Адам Шахидов призвал мусульман читать больше салаватов в этот месяц, в котором родился лучший из людей, пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха. Тахана хӀара маьждиг дуьззина вай махкара бусалба нах хьабаьхкина, хаза Деле тоба а дина, Деле хьаста а луш, Деле доӀанаш а деш, иштта вай къам, пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, сингаттамах, балах лардар, хьалхадаккхар а доьхуш, къаьстина Украин шахьарахьа, Делан а, динан а мостагӀашна, тӀаккха Америка пачхьалкх, НАТО пачхьалкхераш, Запада, вайн ма-хаъара, даиманна бусалба нах хьийзош хьаяьккхина хилла йолуш йолу пачхьалкхенаш ю уьш. Украин оцу шахьарах бахьана а дина, хӀара йоккха хилла йолуш Россия пачхьалкх юха а йо, а вай ма Россия пачхьалкхехь бехаш 30 миллион герга бусалба нах бу. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала хӀара пачхьалкх эшор яц, эшчи, тӀаккха ислам дин ша-шах урс хьаькхча санна, хӀокху пачхьалкхера дӀа а дер дара, хӀунда аьлча цара чу яа кечйина йолуш йолу боьхалла дуьнен чохь шаьш яржош йолуш йолу боьхалла ю. АллахӀ Дала шен къетамца хӀокху пачхьалкхе, хӀокху махка и боьхалла хьакхочуьйтур яц. Делан новкъахь иштта къахьоьгуш хилла болуш болу вай вежарий, Делан дуьхьа уьш беха а боьхуш, тахана эзарнашкахь, эзарнашкахь гулбелла вай вежарий, вай йижарий бу. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала вай доӀанна жоп далур ду. Вай махке дехар дара вай, тӀаккха сингаттам, гӀайгӀа-бала, салават дилларо санна, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а юуш хӀума дац аьлла Ӏелам-наха. Дала шеко йоцуш къобалъеш йолу Ӏамал ю пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьллуш хилла долуш долу салават. ХӀара тӀебеана сийлахь болуш болу РабиӀул-Аввал бутт бу. Ницкъ кхачар барамехь шайн хӀусамашкахь, хӀора хӀусамехь цхьазза шийтина вай махкан тӀера, вай умматан тӀера аьлла, пайхамар хестош мовлид дешийтарца чӀогӀа дехар ду вай. ТӀаккха хӀора ламаз дича 100 диллина, лахара барамехь дийнахь 500 салават дуьллуш, салаватаца, Ӏамал ярца а дехар ду вай. АллахӀ Дала шен къетамца тӀаккха вайна тӀе бан кечбелла бала белахь, Дала и бала дӀаӀуьйр бийр бара, вайн гуш боцуш болу сингаттамаш АллахӀ Дала дӀа а бийр бара, гуш берг, гуш боцург веза хилла волчу АллахӀ Дала вай къоман ша реза волчу некъа тӀехь барт чӀагӀ а бойла, Дала тӀаьхьа беркате йойла, вай вежарий АллахӀ Дала тола а бойла, могуш-маьрша беркате хилла болуш болчу толамца царна Дала цӀа а берзабойла, Дала тӀаьхьа беркате йойла вай.